Sóytip, sóytip, sóytip sonday, sonday. Álewmet YouTube kanalında. Bársheden ózińdi sulıw dep tanıp, ashıq bolǵanlıǵım ózińe anıq. Júrsem de alısta, ıshqıńda janıp, oyla meni hasla, umıtpa, gózzal. Júrsem de alısta, ıshqıńda janıp, oyla meni hasla, umıtpa, gózzal. Saǵan qansha qosıqlar jazdım, ıshqı azabınan ne degen azdım. Jupları ekenbiz bir názik sazdıń, meniń diydarımdı umıtpa, gózzal. Jupları ekenbiz bir názik sazdıń, meniń diydarımdı umıtpa, gózzal. Zuhra bolıp kelshi meniń qasıma, Taxir bolıp gúl qoyayın shapshıma. Hám de alıp shıǵıp shıńlar basına, ıshqı-muhabbetti jırlayın, gózzal. Hám de alıp shıǵıp shıńlar basına, ıshqı-muhabbetti jırlayın, gózzal. Saǵan arnap qansha qosıqlar jazdım, ıshqı azabınan ne degen azdım. Jupları ekenbiz bir názik sazdıń, meniń diydarımdı umıtpa, gózzal. Jupları ekenbiz bir názik sazdıń, meniń diydarımdı umıtpa, gózzal. Oyla meni hasla, umıtpa, gózzal. Meniń diydarımdı umıtpa, gózzal. Men seni megzetip bir sárwi talǵa, saz shertip otırsaq sáhárde, tańda, shın ashıǵıń bolsa, kewlimdi ańla. muhabbatıńnan. Jaslıqtıń jáwlanı jasar oyımda, ájayıp ármanlar tasar oyımda. Sol gezlesken Sarıqamıstıń boyında, kelmeseń janarman muhabbatıńnan. Sol gezlesken Sarıqamıstıń boyında, kelmeseń janarman muhabbatıńnan. Sulıw shırayıńa kózlerim talar, júrekte ıshqı otı jalınday janar. Aytalmay tilimde sózlerim qalar, lal bolıp qalarman muhabbatıńnan. Aytalmay tilimde sózlerim qalar, lal bolıp qalarman muhabbatıńnan. Jaslıqtıń jáwlanı jasar oyımda, ájayıp ármanlar tasar oyımda. Sol gezlesken Sarıqamıstıń boyında, kelmeseń janarman muhabbatıńnan. Aytalmay tilimde sózlerim qalar, lal bolıp qalarman muhabbatıńnan. Kelmeseń janarman muhabbatıńnan. Raxmet. Sharqıldat barmaǵıńdı, taslayın qarmaǵımdı. Sharqıldat barmaǵıńdı, hey, taslayın qarmaǵımdı. Altın balıq ózińseń, orınla ármanımdı. Altın balıq ózińseń, orınla ármanımdı. Qasıń seniń qıyılǵan, alma júziń oyılǵan, qasıń seniń qıyılǵan, alma júziń oyılǵan, oynaǵanda jarasar nazıńa más boyıńnan, oynaǵanda jarasar nazıńa más boyıńnan. Sharqıldat barmaǵıńdı, taslayın qarmaǵımdı. Sharqıldat barmaǵıńdı, taslayın qarmaǵımdı. Altın balıq ózińseń, orınla ármanımdı. Altın balıq ózińseń, orınla ármanımdı. Aqquw bolıp aspanda kóterilip ushqanda, aqquw bolıp aspanda kóterilip ushqanda, neler ótti ótti oyıńnan, men belińnen qushqanda? Neler ótti oyıńnan, men belińnen qushqanda? Sharqıldat barmaǵıńdı, taslayın qarmaǵımdı. Sharqıldat barmaǵıńdı, taslayın qarmaǵımdı. Altın balıq ózińseń, orınla ármanımdı. Altın balıq ózińseń, orınla ármanımdı. Hey! Sharqıldat barmaǵıńdı, taslayın qarmaǵımdı. Ey, sharqıldat barmaǵıńdı, taslayın qarmaǵımdı. Altın balıq ózińseń, orınla ármanımdı. Altın balıq ózińseń, orınla ármanımdı. Orınla ármanımdı, orınla ármanımdı, orınla ármanımdı. Qozǵalıp ornımnan turıp janıńa, óz ayaǵım menen barmayman, Sánem. Haw, barmayman, Sánem. Jan, barmayman, Sánem. Ha! Kóp renjitip, hásiret bergenseń maǵan, bilip ayıbıńdı, jalındıń maǵan. Jalbarındı deyip inanbay saǵan, aytqan sózińe inanbayman men, Sánem. Jalbarındı deyip inanbay saǵan, aytqan sózińe inanbayman men, Sánem. Haw, barmayman, Sánem. Jan, barmayman, Sánem. Men kózge ilmeymen bek sultanıńdı, náyley tárk etpeseń dúnya malıńdı. Qurban áylemeseń shiyrin janımdı, men seniń janıńa barmayman, Sánem. Qurban áylemeseń shiyrin janıńdı, men seniń janıńa barmayman, Sánem. Haw, barmayman, Sánem. Jan, barmayman, Sánem. Ǵárip aytar, giryan áylermen ózim, ólmesem ırzaman, ey, aytqan bul sózim. Endi men barmayman, kelmeseń óziń, arqalap barmasań, ey, barmayman, Sánem. Endi men barmayman, kelmeseń óziń, arqalap barmasań, ey, barmayman, Sánem. Haw, barmayman, Sánem. Jan, barmayman, Sánem. Barmayman, Sánem. Barmayman, Sánem. Qanshama-aw kóz keshti, ey, bolsa da-aw tózim, jigitti jandırar saǵınısh, sezim. qaray-qaray taldı-aw, jonım-aw, kózim. Kel, yawrım, kel, janım, seni saǵındım. Qaray-qaray taldı-aw, jonım-aw, kózim. Kel, yawrım, kel, janım, seni saǵındım. Haw, haw, haw. Sen kettiń tawdıń awzında awısıp. Seniń qayǵıń menen, haw, qatawdı bawsın. Dúnya hesh kórmesin jigit kóz jasın. Kel, yawrım, kel, janım, seni saǵındım. Dúnya hesh kórmesin jigit kóz jasın. Kel, yawrım, kel, janım, seni saǵındım. Meniń muńlawrımdı, ey, qulaǵıń shalsa-aw, táǵdir jolımızdı, ey, bir jerden salsa-aw, ıshqım kózlerińnen-aw uyqıńdı alsa, ey. Kel, yawrım, kel, janım, seni saǵındım. Íshqım kózlerińnen-aw uyqıńdı alsa, ey. Kel, yawrım, kel, janım, seni saǵındım. Haw, haw, haw. Wádeńdi umıtıp ketpegen bolsań, ıshqıma qıyanet-aw etpegen bolsań, ya ózgeden ıǵbal-aw kútpegen bolsań, kel, yawrım, kel, janım, seni saǵındım. Ya ózgeden ıǵbal-aw kútpegen bolsań, kel, yawrım, kel, janım, seni saǵındım. Kel, yawrım, kel, janım, seni saǵındım. Sóytip, sóytip, sóytip sonday. Sonday. Álewmet YouTube kanalında. Assalawma áleykum, áziz doslar, húrmetli biziń Alyonmedia.com YouTube kanalımızdıń turaqlı ıqlasbentleri hám tamashagóyleri. Búgin Sóytip sonday gezektegi sanı Qaraqalpaqstan Respublikasına miyneti sińgen mádeniyat xızmetkeri, ustaz qosıqshı, kóplegen shákirtlerdiń ustazı Karamatdin Xitjanov miymanda. Marhamat. Raxmet. Assalawma áleykum. Búgingi kórsetiwdi bárshe kórip atırǵan Alyonmedia.com YouTube kanalında kóriskenime quwanıshlıman. Peredachalarıńızǵa da áwmet tileymen. Raxmet. Karamatdin aǵa, eń aldı menen bizlerdiń usınıstı durıs qabıllap, so, ne qıl deydi, endi balańız qatarımız ǵoy, sonda da bizlerge hesh yaq demesten bizge kelgenińizge biz quwanıshlımız. Búgingi tikkeley efirdegi onlayn koncertińizge áwmet tileymiz. Quda qálese, tamaǵıńız qarlıqpay, sostavıńız benen birge jaqsı ıqlasbentlerińizge koncert beresiz degen úmittemiz. Raxmet. Endi Sóytip sonday degen kórsetiwimizdiń tiykarǵı maqseti tek jaqınnan sóylesiw, ortadaǵı doslıq múnásibet. Oǵan arqayın, erkin, qálegenińizshe sóyleseńiz boladı, qáleseńiz orıssha, qáleseńiz angliyskiy, qáleseńiz koreyskiy, qáleseńiz nemeckiy, qálegen tilden paydalansańız boladı. Eń birinshi hámmege qoyıp kiyatırǵan sorawım, sizge de sol sorawdı bergim keledi. Haqıyqatlıq siziń názerińizde qanday hám bizlerdiń házirgi jámiyette haqıyqatlıq qanshelli dárejede ámelge asıp atırıptı? Haqıyqatlıq degen házirgi kúnde erkin tilge erk berildi. Máselen, hár kim erkin tilde sóylep atırıptı. Qálegen adam social tarmaqlarda da erkin pikirin adamlar aytıp atırıptı. Erkinlik júdá jaqsı. Hesh qanday oǵan nem joq. Biraq endi qáte-kemshilik joq jer bolmaydı. Hámme jerde de qáte-kemshilik bar. Sonıń aralarında endi anaw qáte qılıp atır, mınaw qáte qılıp atır dewden jıraqpan, biraq báribir hám. Haqıyqatlıq, ózińiz hámme waqıt haqıyqattı aytasız ba, yamasa arasında jiberip-jiberip qoyasız ba? Endi deydi ǵoy, ótirikti kerek jerinde jaqsı nárse ushın paydalansań, ol bir gúna emes, ya bir jaman nárse emes degen ózimniń túsinigim bar. Negizinde aytılıwı solay shıǵar. Kerek nárse ushın ótirik sóylew báribir hám kerek. Tez-tez sóyleysiz ba arasında ma? Endi aytıp atırman ǵoy, kerek bolsa, kerek bolsa kóp. Sonda kúnde kerek bolıp qalsa, kúnde ketip qala ma degen ǵoy. Kúnde kerek bolsa, kúnde endi. Ar jaǵı jaqsılıqqa barıp taqalatın nárse bolsa, ótirik sóylewden qaytpayman. Izi qayırlı bolıwın kórip tursańız, áytewir ketedi. Awa. Biraq endi haqıyqatlıq degende birinshi orında báribir hám, máselen, bir zatqa men ózim qarsıman, usı jerden aytsam. Arqayın, arqayın. Pikirimdi aytıp ketpekshimen de. Házir, máselen, házirgi waqıtta, keyingi waqıtta bir doslardıń arasındaǵı zatta. Men siyasat penen, ne, siyasattan túsinigim joq. Onday, bılayınsha doslarımnıń arasında bolsın, basqa bir biznestiń arasında bolsın, házir keyingi waqıtlarda men bir nársege hayran qalaman. Máselen, hámmemizde tarmaqlarımızda, Instagramda, Telegramda gruppalarımız bar ǵoy. Máselen, bir dostımız bir nárse islese, onsha jaqsı shıqpasa da, keyingi waqıtları zor shıqtı dep, hámme zor shıqtı deydi de. Maqullaydı. Men oylayman, múmkin emes, 100% hámmege jaǵıwı ol zat múmkin emes. Sóytip ishimnen oylap qoyaman, yaqshı, men aytayın dep, men bir ózim bir jaq bolıp shıqqan, talanıp qalıwım múmkin de ol jerde. Biraq ózine keyninen qońıraw etip bir aytqanlarım bar da. Usı zatıń maǵan maqul kelmedi, biraq endi, rastan, onsha emes zat bolsa da, biraq hámmeniń kewli ushın, sol adamnıń kewline tiyip qoymas ushın, dostıń bolsa da, jańaǵıday etip aytıw zat kóbeyip baratırıptı, biraq. Betke aytıw kerek. Betke aytıw kerek. Negizinde dos adam durısın aytıw kerek. Dos jılatıp aytadı, dushpan kúldirip. Durısın aytqan maqulıraq boladı dep oylayman da, báribir. Endi biz jańaǵı dos jılatıp aytadı degendey, ol ana hámme maqullap atqan, olar dushpanǵa shıǵarıp qoyıp atqan joqpız. Báribir hám qoyshı, sonıń kewline tiymey-aq qoyayınshı deytin shıǵar da endi. Sol zat, endi adam birewdiń kewline tiyiw qattı qıyın nárse, jaqsı nárse emes. Báribir hám kewline tiymeyin dep, onı birewdiń aldına jaman jaǵınan shıǵarıp qoyıw hám jaqsı emes ta. Báribir jaman bolıp tursa da, "E, молодец," dep qol shappatlap otırıp hám óziń ushın adam qıynaladı demekshimen da. Sonı. Raxmet. Onda búgingi biziń Sóytip sondayda tek ǵana Karamatdin Xitjanov haqıyqatlıqtı aytadı ǵoy, ya? Jiberip qoymaymız ǵoy. Men tek haqıyqatlıqtı aytaman demedim. Ya, ya, endi kórsetiwde dım bolmasa 40 minut. Aytamız endi qoldan kelgenshe. Qoldan, ya, ya, ol men sorawlarım qıyın emes, rası. Sebebi siyasattan soraw joq ishinde. Hesh qanday siyasatqa aralaspaymız. I ishinde jáne siziń jeke, ne qıl deydi, ózińizdiń pikirińiz hám siziń jeke neńizge aralaspayman, ómirińizge aralaspayman. Tiyip qashıwım múmkin, biraq tek ǵana usı kórkem ónerdiń átirapında aylanamız, adamlardıń minez-qulqınıń átirapında aylanamız da. Men ózim sonday jaqsı kóretin adamlardıń minez-qulqı meniń. Áytewir, hesh kimdi jamanlap ta Ya, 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 onday ne joq. Birinshi soraw deyin ba, soraw baslayıq ta endi. Balalıqtaǵı ármanlarıńız orınlandı ma? Nelerdi oylap edińiz ózi balalıqta? Balalıqta Karamatdin bayaǵı bala, mısal ushın. Sol waqıtta usınday dárejege jetemen be, yamasa qosıqshı, qaydam endi, qalay, usı orınlandı ma? Endi balalıqtan birinshi ármanım sol qosıq aytıw bolǵan ǵoy, ármanım. Qosıqshı bolıw. Ármanıma jettim dep oylayman. Mine, húkimet basshıları hám Miynet bahalandı. Miynet bahalandı. Xızmet kórsetken aldıq, sonıń arqasında. Neshe jıldan beri "a" dep qosıq aytasız? Eń birinshi ózim jeke qosıq islep shıqqanım 2000-jıl. Biraq odan burın? Endi kishkentayımnan qosıq ayttım ǵoy. Xalıqtıń xızmetin toyda, ne? Toyda bolsın, basqa jerde bolsın, mektepte, áytewir, sanaq bayram bolsın, basqa hesh nárseden qalıp kórmedik, áytewir, bárine qatnastıq. Biraq endi jeke ózim qosıq islep shıqqanım 2000-jıl qaraqalpaq estrada juldızların bárin biriktirip, Paraxat degen jigit bir firma ashtı. Firma ashıp, jeke sol qosıqshılardıń basın biriktirip, hámme taza qosıq isleyik, ilajı barınsha dep, Berdaq kinoteatr bar házir. Qaytadan jańadan ashıldı ǵoy. Sol jerde eń birinshi márte «Kel, gózzalım»dı aytıp shıqqanman. 2000-jıl. Oralbay Qabalbaev namasına hám sózine. Sol xit bolatını sezildi ma islenip atqan waqtında, aranjirovkanıń waqtında? Hesh qanday sezilgen joq. Nege? Ol waqıtta oyıma da kelmedi, sebebi tek taza qosıq islew kerek. Taza qosıq islew kerek, sol koncertke shıǵıw kerek boldı. Sol dárejede toylar hám yaman júdá kóp edi ol waqıtlarda. Bir toyǵa asıǵıp turıppız, sol qosıqtı islep alıppız. Pamir degen jigit, Pamir Baydullaev, kópshilik tanıydı, endi iskusstvoǵa jaqın jigit, barlıq, hámme tanıydı. Pamir ekewimiz oylasıp, ele ol qosıqtıń sózlerin ózgertejaq boldıq, bir-eki jerlerin sózin ózgertejaq. Pripev joq edi ol qosıqtıń. Tek oǵan «Aspandaǵı ayǵa qolım jetpeydi», tek sol jerleri bar edi. Pripev «Kel, gózzalım» degen jer ulıwma joq edi. Qosıqtı jańa Paraxat tezirek taza qosıq tayarlayıqsa dep ne qılǵannan keyin, yaqshı, tayarlasaq tayarlayıq dedim. Sol qosıq oyımda bar edi. Ustaz benen, Oralbay Qalbaev penen oylasıp júrmen. Sonday-sonday isleyik dep, islesek isleyik dep bardıq. Pamir Baydullaev eń birinshi Ensonic degen instrument Nókiske birinshi ret kelip atır. Pamirden basqa hesh kim ol waqıtta aranjirovka da islemeytin. Biz Pamir menen oylasıp, sonday-sonday islesek isleyik, qáne. Mınanday qosıq bar dep ayttıq, ayttıq. Ele pripev joq ol qosıqta. Shaladı qosıq. Sóytip ol kúni basqa jumıslardıń ústinen ketip qaldı, qalıp qoydı. Ertesine bir negedur soǵan bir pripev payda boldı. Pamirden shıqtı, mennen, ekewimiz oylasqan halda. «Kel, gózzalım, kel, gózzalım». Kim ushın qosıq aytıp atırmız? Bir adamǵa arnap atırmız, bir qızǵa arnap atırmız. Báribir «Kel, gózzalım» degen jerin aytayıq pa degen ne menen «Kel, gózzalım» degen pripev shıǵıp, ol qosıq «Kel, gózzalım» bolıp ketti. Sol gitarada aytadı, medli, medli qosıq ayttı ózi. Jetpeydi-aw dep, e? Házir Borash aǵanıń balası. Borash aǵanıń balası Baltika aytıp júripti házir. Awa. Endi sol «Kel, gózzalım»ǵa jáne toqtap keteyik te bir minut. Endi báribir hám sizdiń pasportıńız ǵoy endi «Kel, gózzalım», mısal ushın, sol Karamatdin Xitjanov boldıńız. Mısalı, házirgi waqıtta endi stilge bólinip ketti endi iskusstvonıń ózi de. Mısalı, narodnıy stil deydi, milliy estrada deydi. Mısal ushın da endi Beruniy stil degen shıqtı ǵoy endi. Beruniy stil degen shıqtı. Endi Beruniy stildiń ózine jarasa bir, báribir onıń hám bir ne qıl deydi. Xalıqtıń, onıń hám tıńlawshıları bar. Mısalı da, toy, toy, toy bolıp ketti, mısalı. Endi aytayın dep atqanım, Beruniyden bir bala shıǵıp, mısal ushın, atı bar qosıqshı bola qoysın endi. Házir reklama qılıp atların aytpay-aq qoyayın, biraq sonday bir atı bar qosıqshı shıqsa, mısalı da endi, sóytip, mısalı, Karamatdin aǵa, sol qosıǵıńızdı men aytajaq edim, aǵa, «Kel, gózzalım»dı dese, boldı dep, sizden pátiyasın sorap turǵan balaǵa endi sirá qolınan qaqpaysız ǵoy endi, boldı dep ruxsatıńızdı berersiz, mısal ushın. Ya birde ortada dogovor bolar, pálen sumǵa satılar ol. 1000 dollar, 2000 dollar, 3000 dollarǵa. Sóytip aytayın dep atqanım, sol waqıtta dep aytıp shıqsa, qara, bir kuplet aytıp beremen de sizge. Mısal ushın da. Kel, shıraylım, kel, mazalım, sańa yaqar, mańa yaqar seni azabıń, sańa janım shiyrin bu sazım, kel, shıraylım, kel, mazalım, dep aytıp shıqsa, qalay qaraysız? Oǵan men úyrenip kettim. Nege? Sebebi men YouTube'ta kóp kórdim. «Kel, gózzalım»dı qırǵızlar hám ayttı. Ol qırǵızlar sorap aytqan joq, biraq ózleri gitarda aytıp qoyǵanın esittim. Ya, jiberdi. YouTube'ta bar eken awa. Qazaq bir bala sorap alıp ayttı ol bala. Allan degen shákirtimiz bar, qosıqshı. Sol Allan arqalı ortaǵa túsip bir bala soradı. Olar Sattıńız ba, bılay berdińiz be? Satpadım, bılay berdim. Biraq endi pasportı menen qosıp sat dep Qazaqstannan jáne bir eki Avtorskiy ma? Avtorskiy menen qosıp sat dep Qazaqstannan eki bala sorap turıptı. Endi oǵan bergennen keyin sen nege óytip ayttıń dewge meniń haqım joq shıǵar dep oylayman da. Avtorskiy ketip qalǵannan keyin. Onısı keyin siz hám ayta almay qalasız da. Avtorskiy ketkennen keyin men onı shárt penen berejaqpan da, bersem. Meni sebebi tanıtqan sol qosıq, báribir jerde Karamatdin «Kel, gózzalım»dı ayt dese, men ol qosıqtı satıp jiberip ayta almayman dep tura almayman da. Sonıń ushın men oǵan shárt penen ne qoyıppan, endi karantin ótkennen keyin dep qaldırdıq, aldın sonı tezletip ber dep ne qoydı, biraq pasportları ele shala bolıp turıptı, pasportların tayarlap bersem, Qazaqstanǵa rasınan satılayın dep turıptı qosıq. Qansha? Sır bolmasa. Ekewi eki túrli baha aytıp turıptı. Bahası. Yaǵ, biraq eki klient bar, ya? Awa, eki klient bar, biraq sır bolsın ba, ne qılsın, ya? Házirshe bahası sır bola bersin, sebebi Biraq qolma-qol dep Qolma-qol, ol qosıqtı bergennen keyin biraq anıq áshkara etemen, neshe somǵa bergenimdi. Anıq ol, biraq, ya? Sebebi birew razı bolıwı múmkin, birew narazı bolıwı múmkin. Nege sattı dewi múmkin. Men, máselen, satpayman degen jaǵdayda da ol bala báribir hám hámme aytıp júripti da. Men sebebi ol qosıqtı ayttım. Qosıq, nota meniki emes. Qosıq xalıqtiki. Kim qálese. Máselen, meniń aytqanım birew jaqtırmaytın shıǵar ol qosıq. Basqa birew jaqtıratın shıǵar, basqa birew aytqan. Sonıń ushın kópshiliktiń nesi boyınsha oylasıp hám kórdim adamlar menen. Satsań, onıń hesh qanday nesi joq dep. Biraq sheshimge keldik sonday. Men báribir hám qızıq ta endi, házir, mısal ushın, ishin, ana aqshasın aytqanda qızıq bolar ma edi degende. 10 millionnan zıyat pa, zıyat emes pa? 10 millionnan zıyat. Вот, minekey. Sóytip sonday jerlerin aytıp ketiw kerek ta, sol qızıq ta. Endi negizi sonday zatlar aytatın waqıt keldi, Karamatdin aǵa. Bizlerde ne? Mısalı, shettiń estradasın, mına ózimizdiń, mısal ushın, ázim Tashkent paytaxtımızda ózinde aytıladı, mısal ushın, mına qosıqtı pálen dollar, mısalı, Janob Rasul Captiva degen qosıǵın 650 dollarǵa alǵan. Mısalı da. Awa, ana birewin 1,5 mıń dollarǵa alǵan, birewin 3000 dollarǵa alǵan degen zatlar aytıladı da. Yaqshı, bizlerde óytip 3000 dollardan satılmay-aq qoysın. Biraq degen menen báribir bizlerde de cena bar ǵoy ishinde oynap júrgen. Solardı endigiden bılay, bunnan buyaǵına aytsaq, ol hám xalıqqa bir qızıq bolar ma edi deymen da. Ol hám bir báribir hám shou-bizneske qızıǵadı, hámme qızıǵadı. Mısalı, Karamatdin Xitjanovtıń ómirine qızıǵatın adam talay. Meniń ózim bala bolıp, mısalı, sizlerdiń qasıńızda júriwdi ármanlaytın edim da, biraq búgingi kúnde Qudayǵa shúkir, etegińizge, shalǵayıńızǵa jabısıp júrippiz. Rası, bir kózim aldına keltirip kórgen joq edim negizinde, búytip hámme qosıqshı menen júremen-aw dep, ne, Qudayǵa álhamdulilla júrgenime. Hámme de sóytip kóz aldına keltirip kórgen joq. Máselen, bizler hám Ómirbay aǵalar, máselen, Qurbanlar, Allabaqlar sawǵa bolıp barǵan waqıtlarında tiye bersin, Qonıs Esenmuratov barǵan waqıtta árman etip turatın edik qasına barıwdı, Qudayǵa shúkir. Olar menen birge saxnalas boldıq. Tabaqlas boldıq. Tabaqlas boldıq. Aǵa-inimiz, qádirdanbız. Qudayǵa shúkir degen. Hámme jaslaydan hámme zat árman etedi. Eger shın kewilden niyet etilgen zat bolsa, orınlanadı da, ya? Orınlanadı, jetisedi. Qudayǵa shúkir. Karamatdin Xitjanov ataq-abıroyınan ayırılıp qalıwdan qorqa ma? Bılay aytqanda, nelerden qorqasız? Qorqa ma degende, házirgi joytıwdı, joǵaltıwdan любой adam qorqadı. Hámme adam qorqadı. Joǵaltpaǵaymız. Qorqatuǵınım jaman gáp sózden, til jawı deydi ǵoy. Qáte sóylewden qorqaman. Birewdiń kewline tiyiwden, eń jaman zatlar dep solardı bilemen. Конечно, qorqasań, birewdiń kewlin awırtıp alsań. Máselen, bilmegen halda da bir zat aytıp jiberseń, onıń, máselen, birewdiń sırın bilmey otırıp bir zat sóylep otırsań, sonıń sırına qarsı keletuǵın zattı aytıp otqan bolsań hám, máselen, ishińnen bilmey qalıwıń múmkin ǵoy. Sonıń ushın aytaman da, birewdiń kewline tiyiwden qorqaman. Joytıwdan sirá qorqasań ǵoy, hámme de qorqadı. Qasıqlap jıynap júrgennen keyin deysiz, ya? Awa da. Endi haqıyqat balalıqtan. Jáne sonday ómir haqqında da, Qaraqalpaqstan xalıq shayırı, jazıwshı, dramaturg Keńesbay Raxmanovtı jaqsı tanıysız. Kórgen shıǵarsız talay, ózin hám живой. Живой kórdim ǵoy, ózim kórdim. Awa, biz bala boldıq, men kóre almadım, biraq sol Keńesbay Raxmanovtıń "Ómir dárya, men ondaǵı aǵıspan. Náwpir suwlar ármanımday shabısqan. Men aǵayın aǵa bersin dárya da, adamlardı beziktirmey jaǵıstan", deydi. Ómir haqqında. Ómir haqqında kóp tolǵanıslar tolǵaǵan, ómirdi sonday, ómirden, mısal ushın, ráhátlengenin hám kórsetip qoyıptı, ómirden ǵázeplengenin hám kórsetip qoyıptı. Ómirdi Keńesbay Raxmanov óziniń ideologiyasın táriyplep qoyıptı da. Awa, siziń ómir súyiwshiligińizdi, ómirińizge, bılay aytqanda, ómirińizden kewlińiz tola ma siziń? Álbette. Kewil toladı. Kewil tolmasa, ol Qudayǵa shek keltirgen menen barabar shıǵar. Qudayǵa shúkir, kewlim toq. Semyam bar. Ata-anam tiri, aldımda, Qudayǵa shúkir. Tuwǵan-tuwısqanlarım, kemshiligim joq dep oylayman. Budan artıq shek keltirsem, gúna bolar. Ómirińizden kewlińiz toladı, Qudayǵa shúkir, ya? Álbette. Raxmet. Ananıń aq súti, jańa ata-anańızdı aytıp kettińiz da. Ananıń aq sútin aqlaw, ata razı, quda razı degen sózler biziń balalıǵımızdan oyımızǵa sińip qalǵan ǵoy, onday sózler, mısal ushın. Ata-anańız haqqında aytsańız, neshe tuwısqansız? Tuwılıp ósken awılıńız haqqında. Ákem Muxammedaliy, Qudayǵa shúkir, aldımızda, tándar, densawlıǵı jaqsı. Pensiyaǵa deyin ne jumıs islep ketti? Pensiyaǵa deyin shopır boldı ákem. Anam bolnicada isledi, рабочий класс, kóp jumısta isledi. Onday, anday jerdiń adamı emessiz, qullası siz. Qádimgi qarapayım qaraqalpaq. Qarapayım, qarapayım adamman, qádimgi. Endi júdá joq bolıp hám jasamadıq. Ya, ulıwma aytıp. Zamanında ózimizge, áytewir, jeterli. Ózimizge toq shańaraqtan boldıq dep oylayman, sebebi ákem shopır boldı, jaman, jaman bolmadıq, áytewir. Xalıq kiygen zattı kiydik, kerek bolsa da, jılına bir motoциkldi áperetin nesi bar edi papamnıń. Jılına bir, áytewir, taza motocikl áperetin edi. Mennen úlken ájaǵam ekewimizge jılda bir motociklden minip júretin edi tazadan. Hár birińizge birew-birewden? Birew-birewden áperetin, ekewimiz talasıp qalmasın dep. Onda рабочий класс emes ol. Рабочий класс bolǵan menen, endi o zamanlarda bilmeymen, mal, ne, qoy, eshki degen zatlar kóp edi, áytewir, satıp jiberedi, satıp jiberedi, ápere beredi edi, onıń qayǵısı ne shıǵadı. Házir mal baǵatın bala bar, máselen, men, mal baǵatın meniń ózim Júrmiz ne de? Mektep pitiriwden Nókiske qaray, institutqa qaray ushtıq, institutqa kirdik, instituttan keyin Nókiste qalıp qoydıq, sonıń menen sol jaqtamız da, máselen, Nókistemiz. Neshe tuwısqansız? Bes tuwısqanbız. Úsh bala, eki qız. Mennen úlken Sadadin ájaǵam, mennen kishkentay Gúlmira degen qarındasım, odan kishkentay Xayraddin inim, odan kishkentay Zamira qarındasım. Besewsiz. Raxmet. Awılıńız? Qanlıkól rayonı. Qanday, ne qıl degen jer? Kindik-Ózek degen jer. Xalıqqa qızıq ta sol báribir, ne? Men bilgenmen hám endi. Qanlıkól rayonınıń Kindik-Ózek APJ dey me házir? Awıl puqaralar jıyını. Anaw kún bir nede, sáwbette kim ekenin aytpay-aq qoyayın. Sol sáwbette endi men sizdi jaqsı bilemen dey bergen uqsayman da ol qosıqshıǵa. Birew jazıp qoyıptı da astında, ne? Seniń jaqsı biletiniń bizge qızıq emes ǵoy, bizler bilmeymiz ǵoy onı dep qoyıptı da. Soǵan aytıp atqanım ǵoy, tuwǵan tuwısqanıńızdı, ata-anańızdı aytıp ketseńiz, báribir bu jaqtaǵılar qızıq. Anam, Qudayǵa shúkir, sol anam ámiwdáryalı, mamam ózbek, ózim qaraqalpaq, Qaraqamıshannan. Basqa ne aytıwım kerek? Yoq, boldı, sol Qanlıkól rayonınıń jigitisiz, Kindik-Ózektiń jigiti. Jańa qala. Kindik-Ózektiń. Jańa qala awıl puqaralar jıyını. Áne, APJ. APJ. Jańa qaladan shıqqan Karamatdin Xitjanov, minekey, búgingi biziń miyman. Jetinshi mektepte oqıǵanman. Ya, klasıńızda neshe oqıwshı boldı? Tap jerin umıtayın dedim, cifrın. Jeti bala, 13 qız qansha boladı? Matematikadan. Jeti bala, 13, 20 ǵoy? Jetige 13. Jeti, 13 qız ba? Awa, jeti bala. Ne bile, bir basqa ekewden bolıp tur ma? Endi bárin ózlerimiz úylenbedik qoy endi. Awa, bizler Nókisten úylendik, basqalar áytewir awılda. Ya, biraq qatnas bar ma hámmesi menen? Awa, Qudayǵa shúkir, keshe 20 jıl. 2005-te, 2015-te 20 jıllıq berdik. Ha, iye ber. Awa. Baya balalıq deysizler. Balalıq, endi kóp adamlar ózgergen. Nege? Ózlerimiz hám ózgerdik qoy, mine, semirip kettik basqa. Biraq baya mınalar qalǵan shıǵar. Dep, jańaǵı otırıspaqtan shıǵıp. E, ol zatlar qaladı. Karamatdin, neshinshi tamam boldıńız mektepte? Bir ma? Ya, bir, bir dep. Bir kúni bir bolasań, bir kúni eki bolasań, bir kúni bes bolasań, áytewir, bir kúni tayaq jeyseń, bir kúni urasań. Sóytip júrdińiz. Bizlerdiń waqtımızda sonday zatlar kóp edi. Házir, házirgi balalardı bilmeymen endi. Jazıwshılar joq o waqıtta. Negizinde, awa, negizinde biraq ol tártipsizlik qoy. Tártipsizlik endi bizlerdiń balalıǵımızda sóytip óstik. Endi bir házirgi balalarday azannan keshke deyin telefonǵa úńilip otırǵan joqpız. Planshet joq. Oqısań, kitap oqıwıń múmkin, bolmasa dalaǵa barıp teppek tebiwiń múmkin. Televizor bar ma, joq pa edi úyińizde? Televizor bar edi. Neshinshi jıldan baslap televizor degen ózi boldı? Televizor, ana, men esimdi bilgeli beri televizor bar edi, áytewir. Solay ma? Basta mınanday televizor hám bar edi, pitikisin shetke shıǵarıp qoyıp turıp. Ha, mıs penen tawlaytuǵın televizorlar hám boldı. Onnan kórdik. Biraq 95-te eń birinshi ret, biraq awılda birinshilerden bolıp, dvoyka degen moda boldı. Sol waqıtta video televizor aldıq, házir sen aytqanıń esime túsip ketti, 95-te, aljaspasam. 95-te, áytewir, sol pultlerin basıp bilmeytin edik ǵoy. Biraq довольный. Soǵan довольный bolıp, oy, oy. Sonda kassa salına ma oǵan? Awıldıń mına qıraǵı kassasin alıp, awıldıń adamları tolıq jıynap, sonı soyıp otıratın eken. Hám onı tanımaysań, kórip otıra bereseń, biraq. Bir zamanǵa bir zaman, házir video degen уже házir modadan qalıp qoydı, máselen. Durıs. Durıs, durıs. Raxmet, aǵa. Keńnen, men házir sizge rası bar ǵoy, men baǵana oylap edim. Oy, bul ózi keń gáp, yaq, endi onsha negizinde sóyley bermeysiz ǵoy endi bılayınsha. Yaq, kamerasız sóyleysiz, bilemen ǵoy endi. Bılayınsha, biraq kameranıń aldında ózi onsha intervyu bermeysiz, bilemen. Nege ekenin jaqsı aytayın ba men? Húrmetli doslar, Karamatdin Xitjanov intervyu bermeytin sebebi, jańalıq islemese, xalıqtıń aldına shıqqısı kelmeydi. Постоянно, hámme waqıt aytatın gápi, men taza qosıǵım joq pa, demek, men saxnaǵa nalayıqpan. Men taza qosıǵım bolsa, saxnaǵa baraman, ózimnen ózim, dep aytasız, mısal ushın. Rası ǵoy endi, haqıyqat gáp. Durıs, awa, endi bayaǵı zatıńdı kórsetiw, onıń ushın shıǵıwdıń ol jańalıq emes dep oylayman, ol jaǵı. Házir keyingi waqıt kóbinen kóp bári fonogramma bolıp ketti koncertler. Janlı hawaz bolsa, biraq qashpayman. Janlı hawaz bolsa, hámiyshe tayınman. Hám xalıq qosıǵı bolsa ulıwma? Janlı hawazda da báribir hám de bir talap etemen dep ayta almayman endi. Talap etiw kerek, soǵan ılayıqlı apparatura turıw kerek báribir hám. Máselen, televizordan házirgi waqıtta janlı hawazda koncertler bolıp atırıptı. Biziń Nókiste biraq ele apparaturalar sál слабый. Слабыйлıq etip turıptı. Teatrdıń apparaturası hám, basqası hám. Ol живой instrument bolǵannan keyin anaw ózine kerekli mikrofonları, neleri alıp, solar ılayıq bolsa, hámiyshe 100% janlı hawazda koncert bolsa boladı. Raxmet. Bizde de kóp qosıqshılar janlı hawazda aytadı, Nókiste. Durıs. Haqıyqatında kóp ayta almaytınlar hám bar. Endi hár zattıń jamanı jaqsı. Jańa men bir-eki kún aldın bir neni esitip qaldım da, jańa dep sorap atıptı da, endi bizlerdiki emes, shettiki. Deydi da, mısal ushın bir qosıqlardıń arasında házir orısshanı qosıp aytatın, angliyskiydi qosıp aytatın sóz moda bolıp ketti ǵoy qosıqtıń arasına. Mısal ushın bir orıssha sózdi qosıp qoyadı arasına. Bir zat, bir zat dep jiberedi. Qosıqtıń bir jerinde tochka da ol. Awa, biraq sol normalno xalıqqa iletin jeri hám sol da endi. Sóytip sonı aytıp atır da, sol durıs pa deydi da. Sóytip jańaǵı adam aytadı, bunı deydi da, siz deydi, maǵan durıs pa dep bermeń deydi. Bunıń úsh-tórt tárepi bar deydi da. Qarań, мощный sóz, úsh-tórt tárepi bar deydi. Bunıń birinshi tárepi deydi, jas úlkenler ushın bul jaqpaydı deydi. Demek, bolmaydı deydi, birinshi tárepi. Ekinshisi, til buzıla ma deydi. Demek, bolmaydı deydi. Úsh, bul marketing degen jaǵı bar deydi da. Bunıń deydi, biznes bul deydi, shou-biznes deydi. Xalıqqa óte ma, normalno ma tovarıń, bas deydi. Ol unamlı jaǵı deydi. Keyin tórtinshisi deydi da, bul deydi, sawda júrittik pa, basıw kerek deydi da. Islew kerek. Islew kerek deydi. Endi aytıp atqanı, siz deydi, birden qaralap ya birden aqlap taslamań deydi da, onıń ishindegi tarawlarǵa deyip qarap kóriń deydi da. Men hám sol tuwralı bir azǵantay bir toqtap óteyin. Máselen, hámme zat tirishilik ushın da. Jep-ishiw hám jasaw ushın, jep-ishiw ushın tawıwıń kerek, jep-ishiw ushın, jep-ishkeniń ushın jasaysań. Máselen, biznesmen bolsa, óziniń tovarın bir jerge shıǵarıp satıw ushın ótimli tovar izleyseń. Durıs pa? Ana zat ótken dep qımbat zattı aparıp qoyǵanıń menen ótpey qalıwı múmkin. Durıs. Qımbat zattıń onıń qádirin biletuǵın adam kóp bolmawı múmkin de, báribir. Endi házir baǵana bir Beruniydiń jónelisi bar, ne qıl degen gápińe kelgenine jaqpan da men. Ol hám qáte zat emes, onı hám tuwrı túsinip beriw kerek. Xalıq neni qálep turıptı, sol zattı beriw kerek. Máselen, ol, oybay, anaw jas úlkenge jaqpaydı eken, ol mınaw pálenshege jaqpaydı eken, tólenshege jaqpaydı eken degen zattıń ózi bolmawı kerek. Biraq báribir hám ilajı barınsha koloritten shıǵıp ketpew kerek degen jeri bar da báribir hám. Keyin jáne mende bir túsinik bar da. Búgingi jewiń ushın Durıs. Erteńgi koloritti, erteńgi neni buzıp ketpewiń kerek te, báribir. Máselen, bul zatlar házirgi waqıtta tarmaqta qalıp atırıptı, internette qalıp atırıptı. Máselen, men xalıq qosıǵın aytatın bolsam, xalıq qosıǵın aytar waqtımda qansha adam menen oylasıp, usı waqıtqa deyin, rasın aytayın, jasım 40-qa kelgen bolsa da, báribir hám 40-qa kelemen degenshe hám qorqıp júrdim xalıq qosıǵın aytıwǵa. Nege deseń, keyingi áwladqa men sonı jetkerip beremen, mennen qalıwı múmkin da. Men bir jerin qáte aytsam, he, mına xalıqtıń mınanday jeri mınanday etip aytılǵan eken ǵoy, dewi múmkin da. Házir jańaǵı jerine qaytıp aylanıp kelemen, jaman tárepin aytıp beremen da. Jaman tárepi jaslarǵa, keyingi áwladqa báribir hám keri tásir tiyedi. Jas úlkenlerdiń tili menen aytqanda, nálet jawǵır degen gápti esitpewimiz kerek ta, báribir hám da. Alo. Men, máselen, men usı tarawdıń jaqsı aytadı ekenmen, ya basqa qıladı ekenmen, mınawım házir xalıqqa tartıp turıptı dep hám óytip koloritti búldire bergen jaqsı nárse emes báribir. Endi jańa házirgi zamanǵa múmkin tuwrı kelip turǵan shıǵar. Bálkim men qáte aytıp atqan shıǵarman. Jańa bir ayttıńız ǵoy, hámmesi gúres ómir ushın dep atırsız ǵoy. Men házir kimniń sózi ekenin umıtıp qaldım, biraq múmkin tamashagóyler bilip qalar. Deydi ǵoy, birew deydi jasaw ushın gúresedi, birew gúresiw ushın jasaydı deydi ǵoy. He, sonday da, qullası kelem. Endi sonı ózińiz keregin alıp alarsız. Jańa qosıq degennen sol dawam ete bereyik ta. Qosıq aytıw ushın aqsha kerek pa? Túr kerek pa? Tanıs kerek pa? Dawıs kerek pa? Dawıs kerek. Túr menen kóp zat sheshedi. Túr hám kerek. Aqsha? Aqsha, конечно. Aqsha ol birinshi orınǵa dep ayta almayman da. Aqsha qay dárejede sen kórsetip bere alıwıńdı aqsha sheshedi báribir. Tanıs ne? Tanıs kerek emes. Ha? Menimshe kerek emes. Seniń qanatıń jaqsı bolıp tursa, pulıń bar bolsa, tanıstıń ne keregi bar házir? Televideniege shıǵıw problema emes. social tarmaqlarǵa shıǵıw sirá mashqala tuwdırmaydı. Hay, men ol qay jerinen зацепка uslap aytıp turǵanın bilmeymen de, endi tanıs kerek pe degen. Ya, ya, зацепка uslap turǵan joq ǵoy, men просто ózim aytıp atırman da, tórt zattı ayttım, kerek pe, kerek emes pe dedim. Tanıs, tanıs kerek emes. Raxmet, demek, tanıs kerek emes. Shans bolsa boldı, главный. Shans, shans bolsa, ya, áwmet, áwmetke qaraydı. Вот, ne, вот sol, sol. Kerek adamda. Áwmetsiz hám adamlar boladı da, báribir hám sonsha men, máselen, házir oqıwǵa, máselen, meniń ózimde de, meniń klasımda házir eń jaqın joram Seyilxan Kenjebay degen. Seniń sorawıńdı búldirip ketpedim be? Ya, ya, мощный waqıtta. Men ózim sonı aytıp ketpekshimen de, Kenjebay degen dostım boldı. Klassta jaqsı bilgish oqıdı da. Men onı áwmetsiz dep hám aytpayman. Endi basqa dúnyadan, ómirden nesi, bári jaqsısı bar, hámme zatı bar, jaqsı ǵoy. Báribir hám oqıw nesip etpedi de sol dostıma, jorama. Bir partada otırdıq. Kerek bolsa, ol sabaq tayarlap, oqıwǵa qunıǵıp otırǵan waqıtta men qolımǵa qoyıp tura qoyshı, basqa zat. Men bir ósekke tartıp otıratın edim da, meniń tártipsizligim de ol waqıtta. Hayran qalatın jerim, sonsha oqıwǵa tapsırdı. Biledi, tariyxtan bolsın, basqasınan jaqsı biletin bala da. Negedur oqıwdan áwmeti kelmedi sol dostımnıń, joram. Kire almadı ma? Oqıwǵa kire almadı. Eń jaqın joram Kenjebay degen, televiden kórip otırǵan bolsa sálem, internet tarmaqlarda kórip otırǵan bolsa sálem dep qoyayın dostıma. Kenjebay aǵa, Quda qálese. Ele hám kesh emes, oqıp alaman dese. Ya, házir úlken fermer bolıp ketti, házir oqıwshını satıp alatuǵın bolıp ketti. Bir universitet salayın dep pa? Raxmet, Karamatdin aǵa, endi keliń bir az qosıq tarawınan baratpız ǵoy endi. Házir eń izinde bir sorawım bar. Házir qosıqtan sál alısaspayıq. Qosıqshılar menen tıǵız baylanıstasız. Bizler hám sol tıǵız baylanıstamız degendey. Endi dep arada kórip júreseń ǵoy, sezip júreseń, ananı, mınanı, áytewir baqlap júremiz, ne qılamız. Sol Salamat Qállibekovtı Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist. Sál xoshlamaysız ba, ya bir sezip qalǵanday boldım. Endi ashıqtan-ashıq ǵoy endi, sol, keshiresiz endi, eger shaxsıy bolıp qalsa. Jaman kóreseń deyjaqsań ǵoy, ya? Endi bilmeymen ǵoy. Nege jaman kóreseń deyjaqsań? Endi nege jaman kóretinimdi aytayın endi. Qayerde jaman kórip qalǵanımdı aytayın ba birinshi, ya nege jaman kóretin? Nege jaman kóretiniz? Mende eki jańalıq bar degendey qıldıńız ǵoy, ya? E, ol jerinde qátelestiń biraq. Nege deseń, qosıqshılardıń ishinde basqa shákirtlerimiz hám, doslarımız hám bar. Basqalar qapa bolmaydı. Eń jaqsı kóretin biraq Salamat. Sen súyerin tawıp ayttıń da, nege dep, meni bir shalǵıtajaq boldıń ba, ya, biraq qosıqshılardıń ishinde ol Salamattı ózi hám biledi. Kelip papası, maması hám bári, bári jaqsı biledi. Eń jaqsı kórgen qosıqshı, kerek bolsa tuwısqanımday kóretuǵın shákirtim bir jaǵınan, inim ǵoy. Ya, qayta men bir zat shıǵıp kete ma degen ǵoy. Áy, Sárseke de. Raxmet. Jaqsılıq penen jamanlıq degen ózi teń júredi ǵoy. Sol ekewi, oń qulaq penen shep qulaq ǵoy, qullası bular da. Sizge jamanlıq qılǵanlarǵa sizdegi отношение, sizdegi ocenka? Jaqsılıq qılǵanǵa ma? Jamanlıqqa. Jamanlıq qılǵanǵa. Jaqsılıqqa raxmet dep quwanasań ǵoy báribir. Jamanlıq qılǵanǵa, biz xalqımızda gáp bar ǵoy. Ne deydi? Tas penen urǵandı as penen ur deydi ǵoy. Hesh waqıtta oǵan qarsılasıp ya ójetlesip. Maǵan júdá bir jamanlıq qılıp kórgen adamnıń ózi joq, ózim jaman emes shıǵarman dep oylayman soǵan qaraǵanda. Aytıp atırman ǵoy, endi birewdiń kewline tiyiwden qorqaman kerek bolsa. Birewge bir jamanlıq esley almayman, onday bir umıtshaqlıǵım ba, ya bálkim jamanlıq qılayın dep bir júdá bir dushpanım joq shıǵar dep oylayman da, soǵan qaraǵanda. Qullası, sizge, mısalı da, endi jamanlıq qılmaǵay, endi qılǵan jaǵdayda da sonday erteń kúni kelip aldıńızǵa járdem sorap kelse, járdem beresiz, ya? Álbette, qayta jan-jaqtı men járdem beremen. Hám onı uyaladı da ol biyshara odan keyin, ya? Endi ol maqsetim uyaltıw emes. Ya, ulıwma deymen de, biraq. Sol adam saǵan qaytadan pikiri ózgerip kelgeniniń ózi úlken gáp ta. Keshirer dep, ya? Raxmet. Káramaydin aǵa, waqıt hám sál shamalasıp atıptı da endi, juwmaqlanıwǵa. Shańaraqta qanday ákesiz bala tárbiyasında? Waqtıńız durıs, endi kóp shette bolıp atırsız, ne qılıp atırsız. Bala tárbiyasına kewil bóle alasız ba, qanshelli dárejede? Bala tárbiyası ol birinshi orında turadı. Siz ushın ba? Álbette. Ol jemisimiz erteńgi. Erteńgi abırayımız. Erteńgi azıq kerek bolatın bolsa. Kerek bolsa azıq. Kerek bolsa erteńgi eń qorqatın nársem ózim, jańa aytıp atırman ǵoy, birewge jamanlıq islewden ya bir birewdiń kewline tiyiwden qorqaman degenimniń sebebi, erteńgi kúni bizlerdiń perzentimizdi kóshede birew kórip, atańa nálettiń balası dep hesh kim barmaǵın, shoshaytpaǵay degen nárse, ilajı barınsha hámmeniń kittay birew menen sál qapalasıp qalsań, ırazılıǵın alıp ketken maqulıraq dep oylayman da. Nege deseń, erteńgi kúni sol zattan qorqaman. Endi o dáreje hesh kimniń kewline tiyip kórmedim dep ayta almayman. Múmkin, tiygen shıǵarman bilmegen halda. Biraq bilgen halda birewdiń kewline tiysem, birinshi orında keshirim sorawǵa ózim urınaman da. Bilmey tiygenlerińizden keshirim sorap ketińizshi. Shans. Durıs aytasız. Usı búgingi Alyonmedia.com YouTube kanalınıń arqasınan, rastan hám kimnińdur kewline tiygen bolsam, shın kewlimnen usı oraza ayında shın kewlimnen semyamnıń atınan kerek bolsa keshirim sorayman. Eger birewdiń kewline tiygen bolsam. Eger razı bolmay júrgen bolsańız, Karamatdin Ekinshanovqa kelseńiz, eger nege narazı ekenińizdi aytsańız, álbette, qolınan kelgenshe razı qılıwǵa háreket qıladı. Ol jańaǵı materiallıq tárepten emes, báribir, mısal ushın, bir kewil awırǵan bolsa bar ǵo, dep qapa bolıp júre berseńiz hám bolmaydı. Negizinde, eger qapa bolsańız, kelip aytqanıńız maqul da. Mısalı, sizge, rası da. Aytıw kerek. Ol birewdiń sırtınan aytqan eń jaman. Men saǵan qapaman mınanday-mınanday zatqa dep, mısalı. Konkretno aytqan jaqsı. Men ózim qapa bolsam, sonı aytpaǵansha qoymayman birewge. Hám túni menen zvonok etip kerek bolsa. Máselen, meni bileseń ǵoy men. Men Sársektiń ózi, sen ózińe de, máselen, ne qılsam, izińnen qalmayman, sonı aytpaǵansha. Qáte zatıń bolsa, обязательно aytpaǵansha tınbayman, sebebi meniń pikirim solay. Seniki ol, senińshe ol pikir, máselen, durıs bolıwı múmkin ǵoy. Jáne jańaǵı nesi, bala tárbiyasına kelsek, ol birinshi orında turadı. Sebebi men házir ózim jeke shańaraǵımda eki ul, bir qızım bar. Qızım menen Quda qálese bıyıl tayarlanıp atır, oqıwǵa tapsırıwǵa. Quda qálese. Joqarı oqıw ornına. Ortanshı balam endi jańaǵı altınshı klass. Kishkentay balam birinshi klass. Onıń kerek bolsa sabaǵına deyin, Ábiwtáliptiń sabaǵına deyin tayarlawǵa háreket etemen. Ol birinshi orında turadı men ushın. Shańaraq pa? Shańaraq. Raxmet. Sebebi kóshede, máselen, áytewir, mısal, men endi sál keń túrde sóylesem bola ma? Arqayın. Свободно. Úydegi tárbiyanı bala hesh waqıtta kósheden ya basqa birewden órnek almaydı, birinshi orında ata-anadan órnek aladı da. Durıs. Men ózim hám ákemdey bolıwdı qáledim. Máselen, ákem bir jerde qaytıp kim menen qanday отношение qılıp atırǵan bolsa, soǵan qarap ózim sonday bolıwǵa háreket ettim. Ájaǵalarım bar, ózim órnek alǵan, máselen. Sonday da, máselen, peshexodlarda kórip qalasań ǵoy adamlardı. Men úyde aytpayman, biraq qızıma ya bir balama peshexodta mınanday etip ótpeń, mınanday etip ótpeń, ya mınanday etip ótpeń dep aytpayman, но biraq ózliginen túsinip alıwǵa háreket etiw kerek dep oylayman da. Biraq onı aytpay-aq onı túsinedi. Men sebebi, men ózim mashinada, máselen, ketip baratqanda qasımda otırǵan bolıwı múmkin. Aytıp, usı waqıtta bir aytıp ketiwi múmkin. Kóp kóshede kórip qalasań, hátte kerek deseń, jas balalar emes, jas úlken adamlardıń ózi hám mashın kiyatırsa, soǵan qarsılasıp, tezirek qayta soǵan aldın tosıwǵa háreket etedi. Qaramaydı hám da, názerin hám burmaytın adamlar bar. Keyin, qáne, men sol adamlarǵa da bir usı jerde aytqım keledi. Iltimas, óz ómiriń ózińe kerek. Hesh kim milletke jasamaymız ǵoy. Men ol aqıl beriwden jıraqpan. Báribir hám perzentiń ushın kerekseń, erteń ata-anań ushın kerekseń. Jaqsı adam jaqsı bolǵan, báribir hám jaqsı. Durıs, hámme óz-ózine saq bolıw kerek. Sál bilgishlenip ketken bolsam, úzir sorayman, biraq endi. Ya, yaq, durıs aytıp atırsız. Bir intervyuǵa barıp qalsam, usı zat boyınsha aytayınshı degen, keń túrde aytayınshı degen oyım boldı, biraq endi birewlerdiń kewline tiyip alıwı múmkin. Biraq báribir hám peshexodtan ótken waqıttaǵı eń ashıwım keletin zat degen soraw bergende, men sol zattı aytajaq edim báribir hám da. Endi bul peshexod máselesin qozǵap atqanıńızdı men házir bilip turıppan. Endi házir kóp shofyorlar biliwi múmkin. Mashina deyseń ǵoy, kóreseń. Aytayın dep atqanım, mısalı, peshexodtan birew júgirip, peshexodsız-aq jerlerden birewler bar, ortada zabordan sekirip ótedi, mısalı da, Tórtkúl suwdıń boyında dep sekirip ótedi. Hám sol gezde ana biyshara jazıqsız shopır ana qaqqanı ushın ketip qaladı. Durıs, ol jerde eń jaman jeri, máselen, o ayıp, máselen, tek kóbinese qudaylıq is dep qoyadı ǵoy onday. Ol qudaylıq is emes, báribir qudaylıq is, но biraq táǵdirde bar negizi. Awa, adam ózińe onı o dárejede isenim bermey, keyin jáne bir zat aytpaqshı edim, sol peshexod máselesinde. Biraq báribir hám jan-jaǵına bir qarap qoyǵan jaqsı da, kiyatırǵan mashina toqtay ala ma, toqtay almay ma? Men onı ashıwım kelgennen aytıp atqan joqpan, báribir hám birewge zıyanımız tiygizbekshi. Óz-ózińe bek bol, qońsıń urıspa. Durıs. Áziz doslar, húrmetli miymanlar, waqıt sál sheklenip atırıptı házir, rası sál. Sebebi, jasırmaymız, házirgi saat bizlerde 20:05, 06 boldı. Saat 9da прямой efirimiz bar. Endi bul sirá keyinlew shıǵıp atırıptı. Negizi búgingi sánege Karamatdin Xitjanov házir onlayn koncert beredi, janlı hawazda. Aytayın degenim, kórsetiwdi juwmaqlaytın waqıt keldi. Karamatdin aǵa, eń aldı menen sizge raxmet. Marhamat, sońǵı tileklerińiz bolsa. Sońǵı tileklerim xalqımızǵa Ramazan ayında bárshe shańaraqlarǵa, elimizge amanlıq tileymen. Házir mine bir shetinen karantin dáwir, qıyın dáwir bolıp atırıptı elimiz ushın. Biraq bárimiz hám kúshli mámleketpiz, báribir hám jeńip ótemiz bárin hám. Tártipke, qaǵıydaǵa, karantin qaǵıydalarına buzbawǵa háreket etiwin hám úylerinde qalıp, óziniń shańaraq aǵzalarına, doslarına, jaqınlarına qáwip salmawın sorap qalaman. Biz xalqımızǵa xızmet etiwden ayanbaymız. Ele bul kúnler hám, karantin dáwirleri hám juwmaqlanadı, Quda qálese. Quda qálese. Karantinnen keyin xalqımızdıń toyları boladı, toylarda kóriskeymiz demekshimen. Hámmeniń shańaraǵına Ramazan ayında qut-bereket tileymen, amanlıq tileymen, jaqsı kúnlerde kóriskeymiz. YouTube kanalındaǵı Alyonmedia.com kanalın kórip barıńız. Ne edi, kórip barıńız da? Sorayman. Usınıs etemen. Usınıs ete. Raxmet. Qaraqalpaqstan Respublikasına miynet sińgen mádeniyat xızmetkeri, ustaz qosıqshı Karamatdin Xitjanov miymanda boldı. Sóytip, sonday, bizden alıslaspań. Demek, keyingi miyman astına jazıp ketseńiz boladı. Tek meni ayta bermey, miymanlar hám kim bolıwın hám ayta beriń arasında. Raxmet, jaqsı kúnlerde kóriseyik. Salamat bolıń. Sóytip, sóytip, sóytip sonday. Sonday. Alyonmedia YouTube kanalında. Búgin kóterińki kewil sarayım, búgin ǵarrı bolmay bala bolayın. Diydar nesip ete bergey ilayım, sırlas muńlas bolǵan awıllaslarım. Diydar nesip ete bergey ilayım, sırlas muńlas bolǵan awıllaslarım. Bir qonısta dóńgelengen otawday, kewil quwanıshta bárhá kewil bay. Saqıylıqta mısal atım jorǵa attay, keń dasturxan jayǵan awıllaslarım. Saqıylıqta mısal atım jorǵa attay, keń dasturxan jayǵan awıllaslarım. Topar-topar bolıp awıl arası, ulaması bolıp mereke bası. Birewiniń kórinbese qarası, sorap shır-pır bolǵan awıllaslarım. Birewiniń kórinbese qarası, sorap shır-pır bolǵan awıllaslarım. Búgin bas qosıp biz bázim qurayıq. Ońar bolsa kewil xoshlıq qılayıq. soń da xabarlasıp turayıq. Diydar nesip etse, awıllaslarım, bunnan soń da xabarlasıp turayıq. Diydar nesip etse, awıllaslarım, tilegim sizlerge, awıllaslarım. Tilegim sizlerge, awıllaslarım. Tań azannan maǵan áwmet tilep turǵan, sál jıǵılsam, balalıqtan súyep turǵan, bul kúnime jetiwime sebep bolǵan anajanımnıń duwası, anajanımnıń duwası, anajanımnıń duwası, anajanımnıń duwası. Tórdegi jánnetim, baylıǵım, Kábam, orınlar tilesem, qálesem neni. Tórdegi jánnetim, baylıǵım, Kábam, anamnıń duwası asıraydı meni. Anamnıń duwası asıraydı meni. Jollardıń tosıǵı tospaydı meni, jollardıń tesigi tospaydı meni. Anamnıń duwası asıraydı meni, anamnıń duwası asıraydı meni, asıraydı meni. Dúnyanıń táshwishi qushpaydı meni, jollardıń tosıǵı tospaydı meni. Anamnıń duwası asıraydı meni, anamnıń duwası asıraydı meni, asıraydı meni, asıraydı meni. Raxmet ıqlasbentlerimizge, qarındaslarımızǵa. Endi bul qosıqtıń qaytadan isleymiz degen jerleri júdá hám kóp edi. Sonıń ushın bul qosıq ele tayın emes ahwalda, sál tarqap ketken jerleri bar biraq. Endi Endi jáne de sizler ushın qosıqlarımızdı inam etemiz. Marhamat. Aysánem, qulaq sal meniń ahıma, ah uraman sen túskende yadıma, yadıma, ey. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa, sallanadı mınaw bir shıq jananım, jananım, ey. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa, sallanadı mınaw bir shıq jananım, jananım, ey. Kóp kún boldı, bir kórmedim júzińdi, kewlime xat etip tuttım sózińdi, sózińdi, ey. Kelip turman bir shıqqay dep ózińdi, aw, sallanadı mınaw bir shıq jananım, jananım, ey. Kelip turman bir shıqqay dep ózińdi, aw, sallanadı mınaw Keshe-kúndiz kózim seniń jolıńda, ǵum birleydi gáhi duwtar qolımda, qolımda, ey. Kelip turman men bayardıń joǵında, Sallanı dulawına bir shıq, janım, janım, ey. Kelip turman men bayardıń joǵında, Sallanı dulawına bir shıq, jananım, jananım, ey. Aysánem, qulaq sal meniń ahıma, ah uraman sen túskende yadıma, yadıma, ey. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa, Sallanı dulawına bir shıq, jananım, jananım, ey. Jananım, jananım, ey. Japlarıńnan náwpir suwlar aǵadı, baǵlarıńda janım lázzet aladı. Qara kózli dilbar qasın qaǵadı, o ájayıp qanlı kóldiń tańları. Qara kózli dilbar qasın qaǵadı, o ájayıp qanlı kóldiń tańları. Nárwan tallar qıyalıńdı terbeter, túnler meniń tınıshımdı bermedi. Mıń gezsem de sendey jerdi kórmedim. Yosh baǵıshlar qanlı kóldiń tańları. Mıń gezsem de sendey jerdi kórmedim. Yosh baǵıshlar qanlı kóldiń tańları. Arzımbet qumına shıǵıp qarayın, paxtazarǵa Harmawsınǵa barayın. Tań shuǵlasın birge kútip alayın, zawıq áyler qanlı kóldiń tańları. Tań shuǵlasın birge kútip alayın, zawıq áyler qanlı kóldiń tańları. Altın gúzde kókke jeter qırmanıń, orınlanar kewildegi ármanıń. Tal-tal keler seniń dawıs ırǵaǵıń, zawıq áyler qanlı kóldiń tańları. Tal-tal keler seniń dawıs ırǵaǵıń, zawıq áyler qanlı kóldiń tańları. Yosh baǵıshlar qanlı kóldiń tańları, zawıq áyler qanlı kóldiń tańları. Qoldan kelgenshe. Jigit kórseń Májnún talǵa súyengen, sen de jaslıq kúnlerińdi umıtpa-aw. Kúte-kúte zerigiwdi bilmegen, bosqa ketken kúnlerińdi umıtpa-aw. Kúte-kúte zerigiwdi bilmegen, bosqa ketken kúnlerińdi umıtpa. Terektiń de japıraǵı sarǵayar, kók emen de tóze bilmes suwıqqa. Bir gúldiń qarır, ol da qartayar, birge júrgen ustazıńdı umıtpa. Bir kún ol da qarır, ol da qartayar, bilim bergen ustazıńdı umıtpa. Sen elińe qansha xızmet etseń de, bereseń kóp ekenińdi umıtpa. Diydilegen maqsetińe jetseń de, árman ómir jeteginde umıtpa. Diydilegen maqsetińe jetseń de, árman ómir jeteginde umıtpa. Bir názálim aqılıńdı alsa da, úyde qalǵan opalıńdı umıtpa. Bári óz úlkeńdur, óziń sen bolsań, ósken mákanıńdı umıtpa. Bári óz úlkeńdur, óz úlkeń bolǵan, tuwıp ósken mákanıńdı umıtpa. Bilim bergen ustazıńdı umıtpa. Bir kúninde sen oǵlin baxtıń, bir kúninde sen oǵlin baxtıń, bir kúninde sen oǵlin baxtıń, bir kúninde sen gúle baxtıń, sóytip meni oda yaqtıń. Ay, Mehrichi ma, o, Mehrichi ma, mehriban, Mehrichi ma, ay, Mehrichi ma, mehriban, Mehrichi ma. Mehrijemal, mehribanım, Mehrijemal. Ay, Mehrijemal, mehribanım, Mehrijemal. Mehribanım, sen dártte dárman. Qara kózińe alma qurban. Elde aytar toyı toylını. Mehrijemal, o, Mehrijemal, mehribanım, Mehrijemal. Ay, Mehrijemal, mehribanım, Mehrijemal, mehribanım, Mehrijemal. Ónerim áke oń bolsın, tuwılǵan kúnler. Kewliń ashıq jigerime, Kegeyliden suw alǵan qız. Apań suwǵa jiberdi me, Kegeyliden suw alǵan qız? Apań suwǵa jiberdi me, Kegeyliden suw alǵan qız? Ínaǵashıń jara saldı, ayıp joq qara saldı. Ínaǵashıń jara saldı, ayıp joq qara saldı. Qardarım kóp talasa-aw, Kegeyliden suw alǵan qız. Qardarım kóp talasa-aw, Kegeyliden suw alǵan qız. Xanańızǵa zordan sıyam, aq júzińnen tamar sıya-aw. Sen bir gózzal búlbil góya, Kegeyliden suw alǵan qız. Sen bir gózzal búlbil góya, Kegeyliden suw alǵan qız. Suwlar aǵar saydan sayǵa, sen tiy berme aydan ayǵa. Suwlar aǵar saydan sayǵa, sen tiy berme aydan ayǵa. Ráhim áylep sáwir yarǵa, qarındas. Kewil tolı ıshqı sawsın bar saǵan. Seni qushsam dep etkendey talwas-ey, tasaw tolqınlar hám intizar saǵan. Seni qushsam dep etkendey talwas-ey, tasaw tolqınlar hám intizar saǵan. Búlbiller sayrasa-aw sen dep sayraǵan, gúller seniń ushın ǵumsha baylaǵan. Súmbil shashlawıńdı jelpip oynaǵan-ey, salqın sawalar hám intizar saǵan. Súmbil shashlawıńdı jelpip oynaǵan-ey, salqın sawalar hám intizar saǵan. Aq kóbik shayqalǵan dárya kanawrı, Ǵozduman artında tawlar mınawrı. Tańda talwas etken Isqariy dárya-ey, altın dalalawr hám intizar saǵan. Tańda talwas etken Isqariy dárya-ey, altın dalalar hám intizar saǵan. Bos búrmiń aq baltırdı aymalap, sen júrgen jollarda kózlerim qalar. Aq altın patshası, ay júzli dilbar-ey, tuwılıp ósken eller intizar saǵan. Aq altın patshası, ay júzli dilbar-ey, tuwılıp ósken eller intizar saǵan. Tuwılıp ósken eller intizar saǵan. Túsimde bir búlbil kórdim, búrtik kelmiş gúlzarıńnan. Túsimde bir búlbil kórdim, búrtik kelmiş gúlzarıńnan. Qaysı baǵdıń búlbilidur, qaysı baǵ seniń nanıńnan? Qaysı baǵdıń búlbilidur, qaysı baǵ seniń nanıńnan? Kórmesem sáhár shaǵları, zeynime sónmish daǵları. Kórmesem sáhár shaǵları, zeynime sónmish daǵları. Boshqa pálek qulpaqları, názikdur súmbül narıńnan. Boshqa pálek qulpaqları, názikdur súmbül narıńnan. Júzi aydıń shehrası, júzi pálektiń háwjı. Ay diyarım qashan keler? Ay diyarım qashan keler, barsam dárya kenarıńnan. Ay diyarım qashan keler, barsam dárya kenarıńnan. Kórmesem sáhár shoǵları, zeynime salmısh daǵları. Kórmesem sáhár shoǵları, zeynime salmısh daǵları. Boshqa pálek ǵubaǵları, názikdur súmbil narıńnan. Boshqa pálek ǵubaǵları, názikdur súmbil narıńnan. Názikdur súmbil narıńnan. Aldadı yarım, kelemen dep kelmey jáne aldadı yarım. Jalǵanshı yarım, kózlerime kúlip turıp qıynadı yarım, qıynadı yarım. Ayaǵımdı jipsiz baylap oynadı yarım. Qıyallarımdı alar aldawshı qaras. Ne jigitler izińde, izińde talas. Qıyallarıma seniń pal. Inan meniń sózime, kel janımda qal. Aldadı yarım, kelemen dep kelmey jáne aldadı yarım. Jalǵanshı yarım, kózlerime kúlip turıp qıynadı yarım, qıynadı yarım. Ayaǵımdı jipsiz baylap oynadı yarım. Aldadı yarım, kelemen dep kelmey jáne aldadı yarım. Jalǵanshı yarım, kózlerime kúlip turıp qıynadı yarım, qıynadı yarım. Ayaǵımdı jipsiz baylap oynadı yarım. Raxmet. Jolǵa órlep júriwge qatal, aldımda kóp jollarım jatar. Talpınaman bálentti gózlep, bálentlerden baxtımdı izlep, yawrep. Ármanlarım asıǵar saǵan, bálentlerden baxtımdı izlep, yawrep. Ármanlarım asıǵar saǵan. Gúl ashılǵan barsam baǵlarǵa, talpınaman tatlı Kózim qıymay ózge qushaqqa-aw, yaw-ey, ármanlarım asıǵar saǵan. Báhár menen kelse gúl dáste, sen naz benen kelerseń áste. Jaqsı qosıq, jaqsı namalar, yaw-ey, tún perdesin serpip hawalar, yaw-ey, ármanlarım asıǵar saǵan. Tún perdesin serpip hawalar, yaw-ey, ármanlarım asıǵar saǵan. Gúl ashılǵan barsam baǵlarǵa, talpınaman tatlı oylarǵa. Hám bararman sen júrgen jayǵa, yaw-ey, kózim qıymay ózge qushaqqa, yaw-ey, ármanlarım asıǵar saǵan. Kózim qıymay ózge qushaqqa, yaw-ey, ármanlarım asıǵar saǵan. Ármanlarım asıǵar saǵan. Aspandaǵı ayǵa qolım jetpeydi. Sennen basqa qızǵa kewlim ketpeydi. Dolanıp bir shıǵa ǵoysań aldımnan, mıń maqtayın, bári saǵan jetpeydi. Aspandaǵı ayǵa qolım jetpeydi. Sennen basqa qızǵa kewlim ketpeydi. Dolanıp bir shıǵa ǵoysań aldımnan, mıń maqtayın, bári saǵan jetpeydi. Dolanıp bir shıǵa ǵoysań aldımnan, mıń maqtayın, bári saǵan jetpeydi. Kel, gózzalım, kel, gózzalım, seniń ushın shalındı sazım, jaǵar maǵan súykimli nazıń. Kel, gózzalım, kel, gózzalım, kel, gózzalım, kel, gózzalım, seniń ushın shalındı sazım, jaǵar maǵan súykimli nazıń. Kel, gózzalım, kel, gózzalım. Kel, gózzalım, kel, gózzalım, seniń ushın shalındı sazım, jaǵar maǵan súykimli nazıń. Kel, gózzalım, kel, gózzalım, kel, gózzalım, kel, gózzalım, seniń Ashıq jalındı sazıń, jaǵar maǵan súykimli nazıń. Kel, gózzalım, kel, gózzalım. Raxmet, salamat bolıń. Endi juwmaqlaw aldınan bárshe ıqlasbentlerimizge, usı Ámiwdárya telekanalın kórip atırǵan bárshe ıqlasbentlerimizge, YouTube kanalında Alyor.com kanalın tamasha etip atırǵan, Instagramda kórip atırǵan bárshe ózleriniń waqıtların bólip, usı bizlerdiń koncertimizde janlı hawaz qosıqların esiteyik degen úmit penen usı teleekran aldında otırǵan bárshe ıqlasbentlerimizge mıńnan mıń minnetdarmız, raxmetler aytamız. Jáne de usı Ámiwdárya telekanalı jámáátine óz minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Usı jerde eń áwele aytıp ótetinim, biziń iskusstvoda bir eń girewli ornı bar insan biziń aǵamız, mine, Arıslan aǵamız Najimov. Sebebi qanday xalıq qosıǵın aytatın bolsaq hám, men emes, ol ma, qaysı qosıqshı bolsın, xızmet kórsetken artist bolsın, xalıq artisti bolsın, hámme kópshilik ustaz qosıqshılar hám hámmesi usı Arıslan aǵamız benen oylasıp, mına jerinde bizler aljasıp atqan joqpız ba, mına jerinde kemshilik bolıp atqan joq pa degen usınıslar menen, aldına iltimaslar menen kópshilik adam oylasıp isleymiz. Arıslan aǵamızǵa minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Usı shıǵıp, usı jerde birge bizler menen óziniń xızmetin ayamay kelip otırǵan mine Ádil Temirbaev inimizge, ózi sanatkar Ayladan, ózi mine Timur dápshi inimizge, Sársekke, sizge, bársheńizge raxmetler. Ámiwdárya telekanalına da kóp minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Raxmet. Bárshege raxmet. Raxmet. Salamat bolıń. Keshiresiz. Kúnniń qaharmanı, Qaraqalpaqstan Respublikasına miyneti sińgen mádeniyat xızmetkeri Karamatdin Xitjanov. Marhamat, raxmet, ustaz, saw bolıń. Sizdi, marhamat, hám de Arıslan Najimov akkordeonda dıdıń dep tursın, siz, iltimas. Otırıp turıń, otırıp turıń, sizge ózim beremen. Marhamat, siz. Boldı, raxmet. Timur Aytakov hám Ádilbek Temirbaev. Raxmet, marhamat. Shıǵarıp salamız. Hám de, húrmetli doslar, qádirli miymanlar, Alyon.media.com YouTube kanalında tamasha etken bárshe-bárshe tamashagóylerge óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. ATV telekanalınan tamasha etip otırǵan bárshe tamashagóylerge óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Alyon.media.com biziń kanalımızdıń, saytımızdıń administratorı Dosik, Dosbol dosımızǵa da ózimizdiń minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Aybek aǵa, marhamat, siziń hám sózlerińiz bolsa. Albatta, men ham mana shu bugungi kunda, bugungi jonli efirda, jonli konsert dasturimizda ishtirok qilayotgan Nukusdan kelgan san'atkorlarga, Karomiddin Xitjanovga, ustoz san'atkorga hamda Sarsenbek, sizga ham katta rahmat. Barcha sozanda yigitlarga, ustozlarga katta rahmat. Sog' salomat bo'ling. Aybek aǵa meniń kásiplesim ózi. Búginnen baslap, jańa bul bir saat boldı kásiples bolǵanımızǵa. Raxmet, jaqsı kúnde kóriseyik. Hámiyshe ATV telekanalınan alıslaspań, biz benen birge bolıń. ATVda siz qálegen, siz súygen, siz kútken kórsetiwler endi. Búginnen baslap men jumısqa kirdim, Quda qálese, basımǵa tez jibereyin be? Endi ne ǵoy, endi adrenalin ǵoy, iniciativa ǵoy, Quda qálese. Al, Aybek aǵa, jaqsı kúnde kóriseyik. Bir kuplet qosıq penen juwmaqlap ketsem, baǵanaǵı ATVǵa jumısqa kireyin dep atqanım tuwralı eki kuplet aytıp edim ǵoy, sonıń bir kuplet tochkasın qoyıp baratpan, sonı oqıp berip keteyin. Trudovoy erteńnen qalmaydı endi, jumısım ózime oń bola bersin, Ámiw me, Nókis pe, baslı bir maqset, qaraqalpaǵım elinde toy bola bersin. Toyımız kóp bolsın, jaqsı kúnimiz kóp bolsın. Kettik. Raxmet. Raxmet, saw bolıń. Sarsenbek, rahmat sizga. Jaqsı kúnde kóriseyik, raxmet. Rahmat. Azizlar, shuning bilan bugungi jonli efirdagi jonli konsert dasturimizni yakunlar ekanmiz. Barchangizga sog'lik, omonlik, tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Ilohim, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Elimizda, yurtimizda har bir oilada, har bir xonadonda kuy-qo'shiq yangrab tursin. Yana bir bor eslatib o'taman, karantin qoidalariga rioya qiling, sababsiz uydan chiqmang, uyda qoling, Amudaryo telekanalini kuzatib boring. Hamda shuni ham eslatib qo'ymoqchiman, mana bugun Alloh nasib qilsa, Laylatul Qadr kechasi, albatta bugun mana kechasi bilan ertalabgacha uxlamasdan tunni bedor o'tkazib, ibodat bilan shug'ullansak, albatta Allohga duoga qo'l ko'tarsak, niyatimiz ijobat bo'lgay. Sog' salomat bo'ling, bizni kuzatishda davom eting. Siz bilan xayrlashamiz. Suytip, suytip, suytip sonday, sonday. Alyon Media YouTube kanalında.